Аллагьас жинцаго абулеб ишха хӀадисул къудсиялда, жиндир валиясе зарал гьабурав чи гьалаг гьавичӀого теларилан абун. ЯгӀсубияв рокъоса къватӀив вачунеб мехалъ, хочада чи вукӀун вуго дов, Аллагьас жиндир мунагьал чурун ратагиха, дов милиционер. ЯгӀсубияв вачине вачӀарав, дов гӀасав вугев бегавулаца цадахъ. Вачине вачӀарав, мун гьобол вугилан абун ккун дуда божун йикӀана, йигоха дун дуца зарал гьабиларил МухӀаммадилан абун ГӀаишайицаги абулеб буго. Абулеб мехалъ гъодин нахъ гъура рокъоса къватӀир унего гъов милиционерас ГӀаишайда кӀалъазе нахъ вуссарав ЯгӀсубияс тан гӀелин вилълъайилан абун, мозада квер кӀутӀайилан абун бицун букӀана гьадица ва дарсида. Гъоб ГӀаишайица абунги букӀана: «Я БетӀергьан Аллагь, гьев МухӀаммадил мозада дуца хъвараб квер Аллагьас ракьан чӀван гӀурусас къотӀаги хайилан», – абун. Гьанже гьебго Квехъо МухӀаммадица бицана, рахӀимагьуллагь. Жинда Нечаевкалъул кӀудияс бицанила, жинда дандчӀвана Махачкалалда цо жодор милициялда хӀалтӀулев вукӀарав чи, доб мехалъ къахӀби милициялда вукӀарав, гъежги гьечӀого. «Вахь, дуй лъугьараб щив, вац?» – абураб мехалъ гъос жинда абуна: «Валлагь, вац, гӀасаса дибирасул МухӀаммадил чӀужуялъул дугӀа къабуллъайилан», – абун. «Вахь, щибха ккараб, бицейилан», – абунила. Гьанже ас бицунеб буго, милиционерас бицунеб буго, цо машиналде тӀаде вахунаго, цояб рукьалде хӀалги ккун, жиндир рукьалъул цӀал цӀазабун букӀанила. Рукьалъул цӀал цӀазабураб мехалъ, жинир гъоб гъеж унтанила 7-8 къоялъ. Гьанже 7-8 къоялъ гъоб гъеж унтарав чи жив вилълъанила МахӀачхъалаялда больницаялде. Гьенив жинда ватанила магӀарулав. Жинца магӀаруласда бицанила жин гьаб гъежалъе гьадинаб жо кканаха, унтун бугилан абун. Гъос суратги бахъун абуна, дур гъеж къотӀизе кколилан абун. Ахь. Гьеб мехалъго ракӀалде кколеб буго асда, вахь, дой ГӀаишатил дугӀадай жиндир гьаб гъежалъе бугеб жойилан абун. Анкьидасан гъуве щванила гъов магӀарулавги Москваялде повышениялъ цӀализе ун, гъосул бакӀалда гъва гӀурусав ватун вуго асда. Гъов гӀурусас гьасул гъежги къотӀун буго ракьан чӀван. Гьеб мехалъ гъос абунила, дибирасул МухӀаммадил чӀужу ГӀаишайица абун букӀараб, я БетӀергьан Аллагь, гьесда хъвараб квер гӀурусас ракьан чӀван дур къотӀагийилан абун, гьагъаб жо къабуллъайилан абун, абунила. Гьедин къотӀун, гьедин къабуллъизеги къабуллъун гъежги гьечӀо ватанила жинда, хочадаса чилан абун, абунила, жо хочада чи, масала, МухӀаммад Афандияс, гъов жо росла чи жинда гъодин ватанилан абун.